Cuanto hende bo tin na bureau? Dus mester a contesta, segun mi señora Marisol Lopez Tromp a haci pregunta ey ta cuanto hende tin, etc. Bo tin menos? Si, mi tin menos, pero e tin un motibo tambe cu mi tawata kier a wak prome con kico ta necesario pa pone y poco a poco busca hende cu bo ta experto. Exacto. Anto, por ehempel, mi a bisa señora Lopez Tromp tambe cu e dia cu nos a contesta, mi no tawata tin ningun loke nan yama DVO, dus dienstverleningsopdracht. Pero mientras tanto mi tin un, so un experto riba tereno di economia circular, un hende, un local, un experto local cu kier yuda nos cu desaroya e parti economia circular, algo hopi importante. Well, el a haya su, ban pone su, e tin su compania, el a haya su contract, of e ta yuda nos cu conseho riba tereno. Pero pa loke mi kier bisa ta cu na momento aki mi tin cu mi nuebe persona riba, ban pone, den mi bureau, pero manera bo por comprende, cada minister tin 25, espacio pa 25, y m'a indica den parlamento cu next time cu bo haci mi pregunta, probablemente tin mucho mas pasobra den mi departamento nan, por ehempel, o pa papia back di Arina, nos mester hende. Dus, por ehempel, gobierno no mag di busca ambtenaar, pero ami tin espacio na bureau si pa bay te cu 25. Dus ami kier pa Arina haya e body cu e mester pa ora inversionista nan yega encontra tres, cuater hende cu tin know-how, know-how huridico, fiscal, bedrijfseconomisch, technisch, cu por yuda e empresario nan aki pa nan por develop nan inversion. Anto, pa nos haci esey, nos mester inverti. Dus, esey ta manera, por ehempel, esey ta pa loke ta trata Arina. Nos tin un den pensa pa bin cu un, dus e mester ta un implementation unit caminda cu nan ta yuda comerciante no solamente pa vraag aan vergunning, pero pa yuda nan por desaroya nan proyecto nan na Aruba, pone nan den contacto cu otro empresario nan, pone nan den contacto cu experto nan, pone nan den contacto cu partners, cu deskundigen nan riba tereno cu nan kier inverti na Aruba. Of hopi biaha esey ta e lek nan no sa unda pa bay con pa ken connect. Dus esey ta cos nan cu mi ta kere nos por haci cambio nan toch structural den parti di inverti y crea un otro appetite, pone hende nan sinti nan mes welcome.